খবৰতে জাকালি গুজৰাট ষ্টেট গেমিং জোনটি জুই হাদসা ডাঙৰ ওলাই যায় না অফিচিয়েল আপডেট পাই থাকে আসাপটি জুই হাদসা ডাঙৰ ওলাই যা কারণে 9 জন বাচ্চা খান মিলাই গেনা 27 জন লাগা জান হারাই দিছে কগেনা খবর দিয়া আছে পুলিশ রিপোর্টটি জুই হাদসা ডাঙৰ ওলাই যা কারণে কোনপা ডেড বডি খানটি চিনিবলে নাপাৰা হৈ যাইছে আৰু গেমিং জোন লাগা মালিক ধৰি লৈছে কগেনা এসিস্টেন্ট কমিশনার অফ পুলিশ বিনয়াক পাটেল কৈ দিয়া আছে আৰু ফাৰ্ষ্ট টাইম ৰাজকোট হিষ্ট্ৰীটি গেমিং জোন জুই ওলাই যায়গেনা ইমান জন মৰি যাইছে কৈ দিয়া আছে আৰু পাৰাটাক খুচিছ কৰিগেনা আইডেন্টিটি কাৰণে ফোকাস কৰি থকা ৰিপৰ্ট কৰি দিয়া আছে হাদসা ওপৰতে গুজৰাট চিফ মিনিষ্টাৰ বিবেন্দ্ৰ পাটিল অফিচিয়েল খানকে ইমিডিয়েট ট্ৰিটমেন্ট লৈগেনা জখম কৰা খানকি খেৰ কৰিবলৈ ইনষ্ট্ৰাক্ট কৰি দিছে আৰু প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ মোদী victim family members khanki condolence message address kudigina state government khantu victim family members khanki compensation of 4 lakh assist kudibole chief minister jonai dishe next khoborte authorities of kolkata airport khantu cyclone rimal prediction karni ajidin bra logina 21 hours karni flight operation ban kuri loise kogina official report dia ase khoborte itu suspension order ani thakatu stakeholders of Netaji Subhash Chandra Bose International Airport Khan Ja Kalibra Kothakulo Hisapti precautionary measures Rakhilo Asekili IMD reporti wind speed of 50 to 60 km/h prediction Kura Nishna total of 394 flight arrival and departure both international and domestic sectors suspended Rakhilo bole jonai dishe ko ase International Organization for Migration Khan laga report ti Pawa New January Friday landslide effect karni 150 household mati phitor phachi jaina hatsati 670 opor manu khan pi mati phitor de dabai dise ko ase Head of International Organization for Migration Khan koi dia asapti rescue operation continue kuri loi ase aro nearly 4000 settle kurgena thakya highland of Inga north of Island Nation Southwest Pacific effect kudigina 1000 opor manu khan natural disaster karni displace kuri loise ko ase aro spokesperson for Care Australia ko asapti landslide hatsatu local time phujor 3 baji gumai thakya damte ulai jagina local residents khan tu daw pharwa aro agriculture hatir khan logina victim khan laga dead body ulai ase aro aji eklati 5 jon laga lash ulai logina rescue operation continue kri loi ase next khoborte nato country Lithuania Latvia Estonia Poland Finland aro Norway milagina drone wall stretch Norway to Poland border security against smuggling and provocation hostile country Russia khan karni ridicule ko ase sources te itu developing activity toli notun ekta ase kogina statement kri dia ase kili drone wall stretch Norway to Poland setup kurlogina itu developing ani thakatu drone and other technologies logina border area ti anti drone system protect kurlobole report dia ase aro ajikali state bishibra high temperature face kurgena ja thakya homoiti manu laga jan tak harai digina air travel aro alag transporting activity disrupted kuri thakya khobor pailoi ase kili unbearable temperature face kurgena ja thakya issue mite 6 state of desh under Delhi Rajasthan Madhya Pradesh milagina temperature 49 degrees Celsius tak uthigena Rajasthan state ti 13 jon muri jaisha aro manu bishi bra hospitalized kuri digena Bhopal ti flight khan pi temperature karni cancel kuri digena meteorological department khan tu red alert issue kuri dia ase Manipur state ti rape sex trafficking khan laga saza tu underground group khan bra guli mari thakya case connection ti 23 years individual ekjon jarati no bachi inikadam ti human trafficking Imphal to Bangalore machete link kuri thakya issue karni left thinti banduk guli mar dishe kogina khobor aha ase itu hatsa uporti aji militant group of Kanglipak Communist Party KCPN khan bra responsibility claim kuri disha aro group khan pi media akiti accused motatu human trafficking involvement ekta ase kogina jonai disha aro Manipur police khan
human trafficking network investigation confirm kuri disha aro detail investigation choli loi ase.